lipyemo. Abantu balilo kuchinja mupyemo, ukwipaya ekulecitika. Mulemona ifilecitika, ubungo mutengo balunda, amalaiti na yeve yavuta, fuel balunda, ukwenda kapansha wedata mwatupaya. Nelilyashi twala balembye ukulila kwa bantu akwena bakula.